Tiprasarok jotono sawi mano, Tripura ha jephuru Bharat ha kotor bai merger agreement wngwi thango, aphuruni simin dal bidal political party, tamo Congress, tamo CPM, tamo BJP, dal bidal Tripura hao hapang phaikha. Haiphano Tiprasarok hamkhrai manya. Buini dopha khe salni sal chugo toro, Tiprasarok khe salni sal tolano tola kwlaio, abtwi hai khe wngwi tongo hwnwi. Abtwi hai khwlaino Tiprasarok tongmani jaga kwbangma thaino general area kwlaimani bagwi aroni lukurokni tongmung chamungrok sudano buini dopha bai se solwi thangsio. Phiyaba norok Tripuri khorangni mangpilio norok nugwi tongo, jotoni slai kwrak khlaiwi choba khlai tongmani thai wngkha Donpur hwnwi hwnjago. Aroni Tiprasarok general area o kwlaijak phano aswk bisi romwi satokjagwi petokjagwi tongwi tong phano yak tisaya choba khlai tongo dophani bagwi. Abtwi hai khlaino pha salo Donpuro CPM BJP yakarwi koktwmani bisingtwi sawi manjakha. 23 Donpur Dosrathbari BC Kolakat village o 30 nukhungni 164 voters eba 30 family ni 164 voters Tipra Mothao joining khlaikha. Pandao manjakha boromgwnang Omoyo Nuatia, Biching Debbarma tei Mohammad Sentumia. Congress je jut sorkar theke suru khaiwi, tarpore CPM, BJP, same formula, same sutro bai jebabe sara Tripura ni Tiprasarokno jebabe thokaimani hai, nini A to Z, nini je odhikar, bebakno je chwngno je aswk khe satokmani, aswk khe khlaimani, oboni bagwi yoknani bagwi agibo hwnkha hwnkhe sudo ADC elakano mane je Tiprasa bel ST reserve no twi simi borok eko khaio chwngno hwnkha hwnkhe omo hai Donpur general seat rogo hwnkha hwnkhe chwngno 70 72 bosoro CPM, Congress, tak bortomano BJP miliwi borok ekoi platform o thangwi ekoi kaida, ekoi kusol babe, jebabe chini borokno thokaimani, obono upojukto jobab rwnani bagwi chwng Donpuro ready wngkha. Chwng Muslim ebong je Musulman ebong Tiprasarok oboni bagwi ready tongthung, CPM phano wngthung, Congress phano wngthung, chwng gonotantrik poddotite mane kwkhwinibo chwng jobab rwnai, kwkhanibo jobab rwnai, kwtwinibo jobab rwnai, ebong je chini borokno je eto bosor je thogwi phaimani, je o Donpur elakani 70 72 bosor thogwi phaimani, o jobab manani bagwi mane obo hai mane tma hwnai soitan bororok ready tongthung hai si. Aswkno hwnkhe chwng kunu wanajaknai kwrwi, chini bubagra bo chini seng, chwng o sengno naharwi je chini bubagra chini main je pillar, chwng bono naharwino chwng chini joto kisu chini je Maharajani je naharmung, o jaga o nini berma theke suru khai A to Z joto kisu no tongo. O Maharaja naharmung, chini bubagra naharmungno mankha hwnkha hwnkhe chini je aswk bosorni jwngjal mane latest kheno solve wngwi thangnai.